iti tunggal sao ken ngisi, madanagan ti ragsak panakailiw, ken bendisyon ti Apo Dios. Umay ka iti istorya ti Masakbayan PH, ditoy agtultuloy ti panakikadua, ayat ken pamati nga awan patingga. Adama gayam nobyo ni Ma'am Bettina, Madam Celia. Asino tinakaamwam iti dayta, ineng? Ay ni Ma'am Bettina mismo, madam. Nukasta, imbaga na kan ka. Wen nga raw, madam. Kasano ang maamwak ngay, no di na ibaga kanyak, madam. Anya? Wen, madam. Imbaga na kanyak nga adanubyo na, iso nga amok. Ha? Talaga at chismosa kayo ababaunan. Na kayo pa'y adagos tinakadamag may papan iti dayta. Ay, saan mat, madam? Inyam muna kada kami tinobyo na, idi na minsan ang nagkuyog da nga imay ditoy. Kaputan na danon na kami, di kumidor. Nagkuyog da ngay may ditoy. Wen kunak, madam. Iso ang nakita may. Kita mo yo, madam. Nagtarsi ka, agbagay dalaunay. Ha? Wen, madam. Ang mga nuuray na kayo. Mainlove kayong tao no makita yung tinubyo ti anak yaw. Ha? Sigurado adi na kayo pagananaw, madam. Gaputa bakit kayaw? Na, agpampanunot ka kadi, ineng. Nobyo ti anak ko na jay, iso at talaga at dinak magustuhan. Talagang awan ti sentido kumun mo. Ay, alangarod, madam. Panawan kayon dito. Mapanak aglutaw iti naimas amakan. Tapno mapunas. Manday tapong tutiyaw. Anya? Seryoso kayo mo dito'y beranda, mami? Agsarita taman itinalapat, Bettina. Anya ka di tinas ka na pagsaritaan tayo. Pudno ka de nga danopyom. Uwan, mami. Pudno day ta. Apay adi mo imbagbaga kanyak ka. Inun-unam pa'y dagiti babaunan anang ibagaan. Ngam iti siyak ngaynam. Pasensya kayon, mami. Busy kayo mat ngamin iti kalabas. Kan may sa, idin tuludnak dito ni Ronald. Awan kayo. Kat danana ineng kan nana bebang tinadanunak iti komidor. Iso nga inyam amok idan iti tunggal may sa. Ronald, tinagan kinobyom, Bettina. Wan, mami. Kat di kay madanagan. Iyam amok to kada kayo. Nagasat ka mo ta, pare Ronald. Apay ka di, pare. Kat no nobyam gaya man ni Bettina. Agasam. Jackpot ka talaga. Barang di isukat pare. Ay, kat agsingsingpat ka ngamin na, pare. Katuan mat, pare. Sabagay, amok ka nasingpat ka, pare. Ken nagagat ka. Adda kan kaamin ng agalad timay sa alalaki. Abirbiro kan timay sa babae. Isu nga inayat na ka ni Bettina. Ayaman na pare. Ang pare. Adda mabalinda. Isu anas kan nga agtarakan ka itinwang. Baka kan baboy. Parchen tayon to, intun agkasar kayo. Sus, nagadun na ay. Agbabawi ak sa ngarudan, pare. Sikamat pare. Kunkunak lang day jay. Adda kayong day ta. Noon niya ti pagtungtungan nyo, intun panagkalay sayo. Mabayag pa'y kit di day ta, pare. Enjoyin mi pa'y ti agnobyo ka nagnobya. Tatang, inaklon na ko ni Bettina. Ay ket nasaya at ano kasta baraw. Kunaklakit din nun di magustuhan. Kapota kastilang ti kasasaad ko. Nakurapay tayo, idin to tabak nang da. Anak ko, no may papan iti ayat, awan tibak nang ken nakurapay. Tinapateg, ti ayan ayat yaw iti tunggal maysa. Sa bakay, husto kayo tatang. Wey, anak ko, day ta tilaglagi pam. Ala, aywanan yo ti ayan ayat yaw. Agbalin kayo anapudnaw iti tunggal maysa. Uy, sabali at talaga ti in love Bettina. Apay ka di manan, Eileen. Kat syempre, kanayon aganado iti trabaho. Anya? Kat isumat. Sipod na gayan ayat kayo ka ni Ronald. Kanayon nan ti pa nagtrabaho. Nga may di.
Kanayon ta armuar. Masapa tapay armuar tapno ag shopping. Kan tapno mapan ag disco. Idi dayta, Arlene. Iso talaga sa bali ti in love. Nagbalbaliw kan anamin pinsan. Well, talaga kasta. Ngam, awanak pa'y lang amin itimod nga agdisko. Awisan kan tumanan. Ngam, abangan moong tanak ni Ronald no kasta. Saan? Mapantalaang mo't agchill. Saan ajay aginom nga aginggat matumba? Sa bagay. Iyamamom kanyak tinobyong Bettina. Wan, mami. Ngam saan pa'y nga ita? Kano? Saan kami pa'y ngamin ang nagsarap? Damagag to, no? Anya nga aldaw ti Wayana. Apay, anya ti trabaho jay nobyom. Agmulmula itinatangkan prutas, mami. Iyamamom nga rod kanyak Bettina. Sige, mami. Awan ti parikot iti dayta. Ikuyog kunto inton adda Wayana. Ronald, kidkid daw ni mami, nagpasyar kay Jibalay, tapno agam-am mo kayo matan. Awan parikot iti dayta Bettina. Ngam, kaslam mabainak mat. Anya ko mga iti pagbainam. Nanumuak lang amin. Kasla sa anak amay kari asumrak iti napintas kan dakkala balayo. Si Kamat, no talaga nga ay ayatan nak, awan anyaman dagita. Wen, ay ayatan ka unay. Ngam, maawatan na ko man ang makarik na iti panagbain ka na kayo. Amumat na sana ka naruam ang makipulapol ka nagiti babak nang. Alawanan, awan pagdanagam, gaputa damami kan daddy laang ti adda iti balay. Kastamot ng damanang ining kan manang bebang. Sa bagay, naamam mo kung daman ang ining kan manang bebang. O sige, pumasyarak to nga ron iti balayo. Tapno maamamok mo tan damamim kan dadim. Agyamanak, tapinat gamtikid daw ko nga umay pumasyar dito ibalay mi, iho. Wen, madam, gaputa kayat kayo mo't ang maamam mo. Sigun ken ni Bettina, Ronald tinagan mo. Wen, madam, Ronald Binaldo. Ronald Binaldo. Wen, madam, Tagaano ka kadi? Kan asino dagiti nagannakan ka. Daanton ken Hunya Binaldo, ma'am. Ha? Agnanaad kami iti ilit ti kamanggaan. Ngam daksang gasat, taawanan day dinanang ko. Isa, dua kami laangan kanitatang agbibiyag. Agmulmula kami tinatnatan kan prutas. Kaputas sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Nila ngamin tatang ko tinangisakan kanyak, sipod awanan day di inak. Anya? No kasta. Amam ni Anton Binaldo. Wana, madam. Tsak lang pagkarop nga agam-am mo kayo gayam. Wan. Agam-am mo kami. Katala. Agyaman na kiti oras mo ngay may. Agyamanak mat iti panang sanga iliyo kanyak, madam. Ikarik, jakto pulos pasakitan ni Bettina. Tatang, agam-am mo kayo magkayam iti ina tinobyak. Nalipatak nga agpaiswa dinamag. No asino ti akin anak iti nobya manakaw. Ni Celia Suarez, tatang. Anya? Ni Celia Suarez. Kuna manakaw? Uwan, tatang. Am-am mo na kayo magkayam. Wine. Agkaubingan kami. Iso nga am-am mo may titunggal maysa. Isumot lagayam, Wine anak ko. Kahit nasayaat. Tatigayam anak na tinubyam anak ko. Putdan yun ti relasyon nyo iti day ti Ronald Bettina. Ha? Apay, mami. Awan mo ti amo kaparikot iti relasyon mi. Kan maysa, kaam-am mo yu launay. Ngam ibagayo ket din apot dan mi ti relasyon mi. Adda nadagsan arason. No apay akas taunay ti panang tubngar ko iti relasyon nyo.
Anya nga day tarason, mami. Ibagayo mo't tapno amok, kan tapno maawatak. Saan pa'y nga itati umno a panawan, tapno ibagak ti rason. Ngam kedi, pot danyon ti relasyon nyo iti daychay a lalaki. Saan, mami? Aging gaajak maamuan ti rason. Saan ka makiwin naswas ka ni Ronald? Anya, kabailan nakasukiran ni Tan Bettina? No amok ka na saya at yar aramida. Saan ko nga isardang, mami? Apay nga min ayat adi yung kayat ni Ronald. Gapo ka di tanakurapay laang. Saan? Katanya nga ron. Basta! Maamwam to iti umno a panawan. Hay, sabali at talagan dagiti ubing ita. Di dan denggan ti may bagbaga kadakwada. Apay ka di, Madam Celia. Ni Bettina, di na denggan ti bagbaga kenkwana. Ay talaga makaungatak. Apay aya, Madam. Di na nga ro denggan ti may bagbaga. Apay, Madam. Adda aya ti imbagayo adi na dinengag. Di na kayo sinungbatan. Sana kasta ti kayat ko asawan, bebang. Di kamot makawawat. Ha? Ti kayat ko asawan. Di day pang pangag ti may bagbaga kadakwada. Tilatan kay kayat dater aramidan da. Kasta. Ala, panawan na kun dito'y bebang. Awan ser-serbim akasarsarita. Ammom, ineng. Kasta unay ti unget ni Madam Itay. Apay ka di manen, bebang. Saan ka nung ngamen nga inkan kano ni Ma'am Bettina dagiti imbagbagana? Ay, kasanuma nga min. Pilitan da makisina ka ni Ronald. Day tangarod kay. Awan mo't ti makitak aparikot iti dayta. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ay, wen nga agpaisoan niya. Ay, wen no saan. Amangan no ti ama ni Ronald ti kursunada na. Sikamot, bebang. Tila pa pampanunot mo. Ay, kasanumat nga men. Kat kasta unay ti panangtubngar na iti relasyon da Ma'am Bettina kan Ronald. Saan ba't nga iso ti makiasawa no bilang? Ay, day tangarod ka. Madam, paumay dito. Day. Anya tar aramidin nyo dito'y ineng bebang. Agis istorya. Ha? Talaga aday talag chis-chismis ta mo yung aramidan. Ay, saan kami matngag-chismis, madam? Agtintinulong kami laang nga agislays itinatay. Saan ka nagrason pa'y ineng? Ah. Bebang, pumanaw ka dito yan, taing kaglaba. Kat si kamot ineng, agluto ka, kat kay masam tagluto. Sige, Madam, panawan kayon. Ay, si kaineng, tarimaanam ti panagluto, ma? Ay, areglado, madam. 100%. Awan palyado. Na. Amaw, Ma'am Bettina. Kasta unay ti unget ti inam itay. Apay ka di kano, Nana Ineng. Amumatan jay inam. Bruha. Anya? Ay, sigurado amay papanmanan iti relasyon yu ni Ronald, Ay, nagsubang kami ngamin maipapan iti dayta, Nana Ineng. Ipapilit na makiwin naswasak ka ni Ronald. Ngam, di namat maibaga, no apay. Ay, day tangarod, ma'am. Diyak ba maawatan no apay? Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ha? Da kayo at talaga, Nana. Ang kinapudno na, diyak maawatan at talaga ni Mami. Iso nga aginggat awan ti makitak ama di iti relasyon mi ka ni Ronald. Sa anak ama kiwin naswas ken kuana. Nasaya at matapinat gamti awis ko nga sarita ta, Ronald. Well, madam, amangan nga mino napatag ti bagayo kanya. Talaga napatag. Iso akinid daw ko ti panagsarita ta. Anya ka ti bagayo, madam.
Nasaya at daytoy apan nakisaritakan ka, Ronald. Madam, Inayabad ka, tapno ibaga, nga adaywam ti anak ko. ha? Wan, kat sapay ko ba tanalawag daytoy kan ka? Adaywam ti anak ko, gaputa saan ka kayat apara kan kuana. Ngam, apay, madam. Awan matyan mo kadakas nga aramidag. Kan napudno ak ka ni Bitina. Basta adaywam, awanan ti adwaso. Adaywam tapno na saya at ti amin. Kan tapno saan nga adda kumaro ti parikot. Oh, apay Ronald. Naunag mo't day tasin naay mo. Kinasarita nak ti inam, Bitina. Imbaga na nga adaywan ka. Gaputa di na kanukayat, aparakin ka. Anya? Ay, ni mami at talaga. Noon niya launay ti makagapu at di nakakayat para kanyak. Naibaganan ididay ta kanyak. Damdamagak no apay. Ngam di namot ibaga. Iso kinunakmat. Nga aginggat awan ti makitak aparikot iti relasyon ta. Sa anak amakiwin naswaskan ka. Agyaman no kasta. Ngam, amangan mo ti kinakurapay ko ti sana pang guston ti inam kanyak. Saan mata pobre ni mami, Ronald? Ngam, jak ang muno apay. No saan at kinakurapay ko? Amangan mo't no gapo iti kinalaad ko. Anya a kinalaad? Awan tinalaad a tao, Ronald. Tila sasawamat. Kung naklaan ka di dayjay. Ayam, ala. Ipakita ta iti inam nga awan parikot iti relasyon ta. Iti kasta, di nantub nga rin. Kinasaray tayo gayam ni Ronald, mami. Wan, Apay adi yung bagbag akayat yung gaya makasarita. pasensya kan Betina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbaga kan kuana nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Kinasaray tayo gayam ni Ronald, mami. Wan, Apay adi yung bagbag akanyak. Akayat yung gaya makasarita. pasensya kan Betina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Kat, anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbaga kan kuana nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Nukasta? Talaga a kontra kayo, iti ayan ayat mi? Wan, Mabalin ka di ang maamwak no apay. adda na unag arason, Betina. Iso apang asim tadenggam ti bagak. Makiwin naswas ka iti daychay a Ronald. Kas iti nakunakon, mami. Sa anak a makiwin naswaskan kuana, no diyo ibaga ti rason. Anya, Wan, mami. Naskan nga ibagayo mo't kanyak no apay akas taunay ti panang tubngaryo iti relasyon mi. Tapno maamwak mat. Ineng, ingkabilinan ni Mang Igme. Apay kaday, Madam Celia. Ingkaibaga nga irwar na jay lugan tadda papanan mi. Mapan kayo kadi agdayt, Madam. Ay, Na. sa bagay. Agbagay kayo launay. Bumakit kayon, lumakay mata ni Mang Igmay. Perfect match. Seryoso ka makisarsaritakan ka? Ay, pasensya kayon, Madam. Ay, apay, papanan niyo kadi nga agpaysaw. Adala na patag apapanan mi. Iso asaan at tila pampanunutam dita. Ay, kasta ka de, Madam. Wan, iso asaan man akong conformity bagbagam. Ay, uwan, Madam. Di kay madanagan. Mapan ko ibaga ka ni Mang Igmay. Tapno makapanaw kayon. Makapagchismis kami ni Bebang. Hoy, Ireng, saan ka tangtangdanan dito yatap no agchismis lang? Ay, kamalit imbagak, Madam. Tapno makapagdalos kami kunakuma. O ala, panawan kayon, Madam. Mapan ko bagaan ni Mang Igmay. Nakapasar kayo, mate.
Anya ka di ti maipaay ko, Madam Celia. Aging ka ita. Awan pa'y kayam nagbaliwan ti talon mo, Anton. Ado dagiti nakamula na tengkan prutas. Nalawa ti kapagayan. Ken ado dagiti tumatayab. Ha? Maipalagip-lagat nga rod ti napalabas. Ti panang bukal ta iti arapaap ta para kuma iti masakbayan. Celia. Juan Anton. Aging ka ita. Sa diwa pa'y laeng itilagip ko tinapalabas. Ti may papan kadata. Iso nga'y maya, taumay ko ibaga, abagpagam ti anak mo. Tamakiwin naswaskin ni Bitina. Anya? Nalawag ti mbaga kanton. Diyak kayat ang makirelasyon ti anak ko iti kasken ka amang luluho. Diyak kayat ang masakitan ti anak ko. Akas iti sakit anariknak gapo iti naramid mo. Ngam, saan kamot a pinasaktan idi, Celia? Isu asan arumba nga mairaman dagiti anak ta iti napalabas. No amom lakuma. No kasano kasakit ti panang talikod mo iti kanyak, Anton. Inayat ka iti kastaunay, Celia. Ngam saan dak akayat dagiti naganak mo. Isu nga awan na aramidak. Ngam ubaw ti panagayat mo, Anton. Gaputa dinak inlaban. Kasano nga ilaban ko ti panagayat ko kan ka? No si ka mismo, ket dagiti naganak mo ti tungtung palam. Kasano nga ilaban ko ti may papan kadata, ket si ka mismo, di naktulungan. Ha? Ngam napalabas daytan, Celia. Aklunin ta ti kinapudno, asaan adata ti na ikari iti tunggal maysa. Isu abay anta kuman nga ginayat dagiti anak ta. Saan ta kuma nga ipagail ti pagragsakan da. Basta, ibagam iti anak mo. Tasardagan ti anak ko. Ay, Nalawag mo't siguro da itakan ka. Ala, panawan ka na. Tay, kalpasan ti panagsarita yo ka ni Madam Celia. Maimay-mayan kayo mutan. No. Apay tatang. Anya ka ditimbagana. aging gapay lagayam ita. Nasakit pa'y latinakam na kanyak. Ha? Apay ka no tatang? Pasensya ka na, no jak na ibaga adagos da ito'y anak ko. Kinapudno na, nadaan kami ide iti relasyon. Anya? Ket day tati makagapaw, no apay adi na kayat, amadaan kayo iti relasyon iti anak na. Gaputa aging gagayam ita, di na pa'y nalipatan tinapalabas may. Ay, isumot lagayam Wine, Ronald. Agamak nga amangan kanaw numasaktan ni Bitina. Ngamjak pinasakitan ide ni Celia. Talaga lang adidak kayat dagiti dadakkel na. Gapu iti kinakurapay ko. Dakin laban ti ayan-ayat may. Gapu ta ultimo ni Celia. Dagiti mo't dadakkel na ti tungtung palin na. Kat ita, si direnak ajak kanuin laban ti ayan-ayat may. Kastagayam tinapasamak. Ang bayan nyo tatang. Makalipat tumatla siguro. Ken maawatan nanto. Asaan ada kayo tinaikari titunggal maysa. Sapay kumaanak ko. Tapno dinan pakibiyangan ti relasyon yaw ken ni Bettina. Apaya kinasarita yo pa ni Tata Anton, Mami. Gaputa dinak mo't lepang pangag. Anya? Denggan na kumabitin. Kayat ko makiwin naswas ka kin ni Ronald. Gaputa jak kayat amasaktan kamat. Akas itipan na kapasakit ko, idinagwin naswas kami kin ni Anton. Naaddaan kayo iti relasyon ka ni Tata Anton, Mami? Waniha,
Kat aging gaita. Nasakit lat na tinakam ko. Gaputa di na inlaban ti ayan ayat mi. Apay, anya nga min ti husto na pasamak, mami. Di na inlaban ti ayan ayat mi bitina. Gaputa iti imbagan ilolam adi na kayat para kanyak. Kasya'y latan. Nga, mami, napalabas daytan. Bayan na kami kumamot ka ni Ronald. Tapno da kami ti mangituloy itinaputid akarin kariyo. Saan? No imbagak amakiwin naswas ka. Aramidam. Saan, mami? Ay ayatak ni Ronald. Kat ay ayatan nakmat. Iso apasensya kayon. Ta sa anak amakiwin naswas itinobyo. Sabali kami kada kayo kanit Tata Anton. Ano? Isumat lagayam asaan akayat ni Madam Celia tinobyo ni Mambiti na bibang. Apay kanungamin aya. Na, agkatawa kamot, ineng. Kasanaw, gapulagayam taaging gaita kat saan pa'y anakamubon ni Madam Celia. Anya, kasanaw, ineng. Sigud gayam nga gayan ayat ni Anton nga ama ni Ronald kani Madam Celia. Isumot lagayam Wan, bebang, isumat lagayam akas taon ay apanang tubngar na iti relasyon dagiti dua. Angam, saan ko maarumbang? Gaputawan mo ti pakainaigan tinapalabas da, iti relasyon dagiti dua. Ang amangan matnon ni Anton ti ama ni Bettina. Ay, saan, ineng? Gapo, tanabayagak akatulong da. Kat naimatangak ti panagsikog ni Madam Celia. Tawon pa'y tinaglabas, sipon nagasawa da kan ni Sir Amado, sana insikog ni Ma'am Bettina. Ay kaawag nga ron at talaga ti parikot. No da Ma'am Bettina ken Ronald ti agasawa. Basta agmumon kumangamin ni Ma'am Celia. Tapno saan to nga agsaksakit tinakam na, inton makita na ni Anto na sigod akaayan ayat na, nga agbalentaw nga abalayan na. Jacqueline Pagarot, nga dagayam na palabas dagiti dadakkel ta, Ronald. Wan nga ron. Isumot lagayam adinak kayat ti inam. Asaan ko maarumbang? Gaputa sa bali damot kadata. Dahil tamat yan ti panunot ko. Nung itatang ko, maawatan na. Nilang mamim ti ayang ti parikot. Wan nga, Rod. Saan pa'y lagayam ang nakalipat iti napalabas da ni Tata Anton? Maawatak matkat di ti inam. Kat sapay ko maawatan na ti sitwasyon ta. Di ka madanagan, Ronald. Ipakaawat ko kani Mami dayta. Barang ininot ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kumusta, Ronald, anak? Saan ka di nagbaliw kan ka ni Bettina? Saan ba tatang? Nasayaat no kasta. Nagsarita kami asaan kami apa-apekto iti aramidan ti inana. Mangnamnama kami, adumteng to ti gundaway ang maawatan ti inana ti amin. Anyamot nga minin ni Celia. Nabayagin dayday nga maging gaita. Nasakit pa'y laang tinakam na. Kastao na siguro, ti panagayat na idi kada kayo, tatang. Uwan nga ta. Ang nas kan alipatin nanti amin. Gaputan na addaan kami itibuko da pamilya. Sa bagay, maawatak ni Madam Celia. Pinilit dagayam nga impakalay sa ni Sir Amado. Patsek nga dalatarimusi nga panagayat na kini Amado. Gaputan no awan, impatangkin na kumaide adi na kayat. Sa bagay, husto kayo, tatang. Ngamkas itinakunak, nas ka nalipatan min ti amin. Gaputa talaga asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa.
sakit din. Tanda ka pa'y dito'y komedor, ineng. Ay, nabartak kayo, Madam Celia? Saan? Basit lang tininom mi. Kadang itigagayam ko. Gaputa kayat ko lamayaw awan to'y saam. Amarik rinak. Ha? Apay ngamin aya, anangaw ni gasat. Ha? Talaga yak mawatan ti gasat. Apay nga ta, apay nagayaaman dak. Anya ti pasol ko, tapno mapasam kanyak ti kastoy. Ay, Madam, apay ka di nga man. Aklunak nga aking kaita. Nasakit tinakam ko, itinapasamak. Iti ayan, ayat mikin ni Anton. No iso siguro din nakiasawak. Naragsak ang mat siguro. Ay, Madam, nabartak kayo. Ala, husto dahitan. Saan? Kaya't ko lang ay ruwarte sakit. Tinakam ko, ineng. Maturog kayo kit din, Madam. Talaga akasta. Saan ada kayo tinay kare iti tunggal maysa? No di ket da kayo ken ni Sir Amadaw. Awan mati makita ka parikaut. Gaputan na saya at mati panagbiagyaw. Ken, adaan kayo pa'y itinasingpat ken nabintas nga anak. Nabartak kayo idi kalman, Mami. Kat tila imbagbagayo kanina na ineng. Ha? Mami, pangaasiyo. Di yan parigatan ti Baguio. Adamot ni Daddy ti Biagyo. Gamapay kasta kayo pailaang. Panunutan nyo kumama, tasyak ti masaksakitan iti day tangar aramidan nyo. Masaksakitanak. Gapu iti sakit tinakam nyo iti napasamak iti relasyon nyo kani Tata Anton. Ita, ipagpagalyumatan ti pagragsakak. Anya? Diyo ka di ay ayatan ni Daddy, Mami. Apay asaan kayo ang makalipat, iti napalabas yun. Oh, ala, panawan nakpay dito'y bitina. Iturog ko labit, nasakit ti ulo. Panagkunak kat awanan ti parikot iti relasyon ta, Ronald. Wan nga rod, Bettina. Kasla nagtalnamat yan ti inam. Wan nga ron, saan na kasi di akanayon na nga idagulit nga agwin na swasta. Sapay ko maatakas tang agpaiso. Wan, Ronald, kat nawayata itan. No kastangaron, agkalay satan. No umanugot ka. Awan ti makita ka parikot iti dayta, Ronald. Iso sige, planwen tan ti maipapan iti panagkalay sata. Tatang, napagnumuan mi kanibiti ng agkalay sa kamin. Ay kat nasaya at ano kasta anak. Nagsardang mata ni Madam Celia amang irang-rang iti panagwin naswas mi. Isa pa nagkunak, awan mat siguron ti parikot. Bareng naawatan ng ti amin na nakaw. Tano ibalod na pailaeng ti bagi na itinapalabas. Da kayo mat kinibiti na ti apektado. Barang nakaamiris ang tatang. Nabayag matan sipod kinasarita na tayo. Isasapay ko maan, tanang nakaamiris mat ngagpayson. Kaano nga iti plano yu apa nagkasar? Pagsaritaan mi pa'y data kanibiti na tatang. Ala, pagsaritaan nyo ang naimbag day ta abanag. Ket pakaamuan naktaw no dumanon tan. Pare, si kanto ti best man ha. No kasta, agkasar kayon kanibiti na, pare. Plan-planuan min ti panagkalay sa mi. Nasayat no kasta, pare. Kano ngay? Awan pa eh. Rugurugyan mi pala ang tiyagplano. Kunak no intun sumaruno abulan, pare. Dahil ti plano mi pare.
Ngam imbagak adagusan kan ka, tapno di kan makapagkadkad. Ala, huwag pare. Basta, pakaamuan nak to. Kasla excited ka launay, Bitina. Talaga nga excited ak Arlene. Apay, anya ka di nga minday ta nga ibagam. Napagnumuan min ka ni Ronald nga agkalay sa kamin. Oh, agpay so? Wan, kad si kanto ti maid of honor ni. Wow, makiasawa ka gaya man. Congrats in advance. Plan-planon mi pay matlaang Arlene. Kat da kayo iti best friend na ti agpartner. Tapno, da kayon tumet ti sumaruno. Anya? Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Mami, napagnumuan mi nga minan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya day jay iha. Sapay ko ma, taawan ti parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Napagnumuan mi nga minan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya, saan ka di nga imbagakan kaawaswasan yon ti relasyon nyo? Mami, kunak man naawanan ti parikot iti dayta. Nagtal na kayo matan. Ngam ita, kastamanan ti ibagayo. Basta! Maudi day tuyon apan nakisaritakan ka, Betina. Waswasan yon ti relasyon nyo. Kasanungay itan, ma'am. Saan ba't nga umanamong ni madam iti panagkalay sayo ka ni Ronald? Daytarod ti parikot ko, Nana Ineng. Sa bagay, no nakasaganan ti amin para iti kalay sayaw, awan maramidan ti inam, ma'am. Sa bagay, husto kayo, Nana. Ay, unay matan ni Mami. No apay ngamin asaan ama ka mubon na. Jakman amo ka ni Mami, Nana. Sa bagay, maamak siguro amasakitan kayo akas itinarik na iday. Ngamnaskan ko mga awatan na ti amin. Asaan nga isuda ka ni Tata Anton ti para iti tunggal maysa. Buwan nga ruda, kan maysa, naanos man ni Saramado. Daytarod kat, Nana. Ngamjak maawatan ni Mami. No apay akas taunay ti sakit tinakam na. Kaano ta ka di amapan makisarita ka na Madam Celia, may papan iti panagkalay sayo kini Betina. Napagsaritaan mi kan Betina. Nga oresan tayo na makisarita ka ni Madam Celia, tatang. Nay, apay ngay. Amangan ka nung amin no aduti sa una, kat parikot laang ti ipaay na. Sa bagay, nahustuan kayon iti edad, anak ko. Kabailan yun na planuin ti amin. Ang masaysaya at kumaano, kadwa tayo ni Madam Celia. Ngam da dyan nga ron. Amangan noon, nagadumanan ti sa una. Ang kasanon ngay, no adda parikaw, no saan tayo akasarita. Sa apay kumatawan parikot, tatang. Kan kuna ni Betina, ano na planon ti amin? Awan siguron ti maaramidan ti inana. Nalpasan dagiti invitation cards ta Ronald. Rugyantan ti agiwaras. Wala, Excited akon para iti umada ni akalay sata. oras siyak. Day tatir uray ka gundaway. Sapay ko ma, tanaan nayas to ti amin, Ronald. Wan Betina, ken sa dalpasan ti plano. Awanan ti makalapad ti kalaysata. Husto ka. Matungpalon ti kalay sata. Uray ni Mami, dinan malapdan ti kasarta. Wan, Ay, panagkunak. Marigatan nga ag-move on ni Mami. Gapo iti sakit tinakam nga impanan na. wan nga ron. Kasanon no dapay ti amam. Sigurado masakitan iti aramidon ti inam ita. Wan nga rod, Ronald. Iso anak ko nakitibagi. Nga addamot pagsayaatan ti kaawanan. Tapno saan amasaksakitan iti aramidan ni Mami. Talaga gayam adina kun ikabkabilangan, Betina.
Mami. Inwaras yu gaya man dagiti invitation cards yo. Na plano yu gaya man ti panagkalay sayo. Ngam apay adi mo man lang bagbaga kanyak. Pasensya kayon, Mami. Uray kasano ti ayat ko amang ibaga iti amin a plano kada kayo. Kanayon yung mat ngamin at tubngaran. Talaga gayam adi mo maliklikan day chay a Ronald. Apay, anya ti addakan kwa ng awan iti sabali. Adakan kwa na aminan agalad a birbirukak iti may sa alalaki, Mami. Iso nga ingkadeng kon ti makikalay sa kwa na. Ngam kasano, no aramidan na matikas iti naramid ti ama na kanya. Kasi tinakon-akon, Mami. Sabali ti sitwasyon mi, iti sitwasyon nyo idi. Kan maysa, talaga saan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Tangay di ipang Betina. Makaammo kang arudan iti biyag mo. Basta jak kayat dayjay a Ronald a parakan ka. Saan? Pangasiyo. Di panaw ng Betina. Saan? Ronald, Saan? anak. Ronald, agring ka. Kanya ka diti mapaspasamakan ka. Diyos ko. Tagtagainap na kayam. Umunod kay tatang. Saan ang nakatrang ka na ita? Apay anak. Kanya ti mapaspasamakan ka. Nagdakas din ay tagtagainap ko, tatang. Ha? Kampay di. Agsarsarita kami ka na Betina. Idi kalaat nga ada nang ipanaw kin ko na. Agpukpukawak ka no amang laplapad kin ko na. Ay, Isang tinakariingak. kunaklakit dinuan niya. Tagtagainap lang dayta anak. Di mo unay pakariribukan dayta. Mabuti nga, tatang. Amang ano pumayso. Saan, anak? Di mo ngamin liwayan ti agkararag. Amang ano palagit dayta ti Diyos. Kaputa maliw-liwaya mo ti komunikasyon mo kenkwana. Aging gaita. Sa anak lata makaid na, pare. Apay ka di pare. Gapoy tinay tagtagainap po di na minsan. Amang ano da ka sa partaan na dyan. Ay na, sika talaga pare. Tagtagainap lang dayjay. Pare, Relax ka laeng. Kunada, ano umadan iti panagkasar? Adda ti kasta. Kontra amlatan. Agkararag ka, pare. uwan pare. Kanayan mat nga kararagak. Di awan nga ron ti pagdanagam. Kunakan ka, pare. Awan anyaman na dayta. Tagtagainap lang dayta. Ita man pa'y akas lagi magat kayo nga aglinis itaglawlaw, bebang, ineng. Ay, wan, madam. Nasken analinis ti aglawlaw. Gaputa umadanit ti panagkasar ni Ma'am Betina. Ay, wen, madam. No saan ngamin anaurnos ti aglawlaw, da kayo matlaang ti may babaen. Anya, Wen, madam. Ngamen, kunaan to dagiti tattao, adakkel ti balay ni Madam Celia, ngam nagrugit may ti aglawlaw. Dakkel to apakasarsarita nyo dayta, madam. anya akasar asasawan nyo. Awan ti mapasamak akasar. Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam. Ha? Ay, awan, lipatan yun timbagak. Ala, tarimanin nyo ti agdalos dita. Na, Anya nga tati kayat asawan ni madam. Ay sos, amangan met no ada plan-planwan na sa balay. awan mo't siguro, ineng. Naasarla siguro iti panang sutsutil mo kan kuana. Nagmayat nga ro na sutsutilan. Rumwarte kinabruha na. Di mo't inton bigati pa nang itulog tayo ay tinaduma amaramat iti kasariyaw iti balay da Betina, anak. Uwan, tatang. Tapno, mayring pasan ti daduma ka sa pulan. Wen atanay, manulaangan nga aldaw kat kasariyaw. Uwan nga ro, tatang. Kat magagaranak.
Kastoy gayam tirik na ti agkasara. Aywan talaga magagaran ka. Ngam kagiddan mo't dayta ti isisirak mau, iti baraw nga estado ti biyag. Ne, apay nga pare? Saan mo nga umatras dahi masabat tayo alugan? Wan nga rin pare. Amo na kargado tayo kat saan nga aglisi. Ay, unay mo tanda kita. Gaputa special tilugan da. Sandan nga aglisi. Ay. Ne? Dim saag ti driver. Amangan no saanan nga umandar tilugan da. Rumor da mataminan. Kat adarmas da. Anya ti kahit asaon da ito pare. Anya ti ramidin ta. Ang kalma ka lang pare. Urayin tayo ida dito Tapno maamuan tayo no anya ti gagara da. Amangan mat no adadakas a plano da. Nimot Madam Celia ti umasidag kada tayo. Orahin tayo nga masidag pare. Madam, anya ka dito kaya't asawan da ito Tagay saan ka amala itinasaya at asaritaan. Daytoy nga rod teramidak tapnuliklikam ni Bettina. Ha? Ronald, ikarim amanipod ita. Sardengamon ni Bettina. Ngam apay ka di madam. Natulagan ti kasarmi. Sumagmamanulangin nga aldaw ti parabsen. Awan ti parikot iti dayta. Mabalin pa'y nga ibabawi ti amin. Mabitlang kabsat. Saan kumamot a kastoy? Bayan tayo kuman, wanya ti plano dagiti ubay. Saan ang mabalin ko naklangarudan? Di yu imbagbagaan na plano yung kaya man ti amin. Isong ad-adda makarik na ak iti sakit tinakam kan gora kada kayo. Ngam Celia. Nalpasan ti saritaan. Awan ti mapasamak akasar. Kat no talaga nga ipapilit yo. Diyak agpangadwa amang papatay kada kayo. Anya? Ha? Buyet! Yag mo te paltog. Madam, saan kumakasta? Saan? Mabutang kayo matlagayam. Agyaman kayo, ta saan adita muging yo ti pinuntak. Ngam ulitak ti imbagak. No ipilit yo ti kayat yo, talaga paltugak ta banga-banga yo. Iso adimon gamdan ti makisinarak kan makisarita ken ni Bettina. Gapotaman nipod ita. Tiyakon parwaran ijay balay. Tatang, ayos kayo kanilaan? Ay, wan anak. Nupay kasta unay anerbyos ko itay, gapo iti naramid ni Celia. Ay, talaga gayam adakas ti panunot dahi a tao. Ay, Impang tana tayo. Sigurado, ano ipilit mi ti agkalaysa. Dakkel ariribok ti mapasamak. anya nga ro ti plano yu ita. Panagkunak. Agpagad kami kanitatang no ituloy mi ti plano mi. Isong itantan tayo pa lang. Bareng agmamaw tumot lang ti pungtot ni Madam Celia. Way nanak. Kastapay lang ti kasayaatan amaramid ita. Apay ngay, saan mo tan asumangpot da Ronald? Adainyag da kanya kasurat. Anya asurat day ta, mami? Surat ni Ronald. Anya? Surat ni Ronald kunak. Ala, basa umon. Mabitlang talukatak. Tabasaak no anya tilinaon day ti asurat. Bettina, pasensya ka ngam. Saan ang matuloy ti kasarta? Naamiris ko asaan kagayam nga ay-ayatan. Oh, nalawag day tabi na Bettina. Kunak tumat ngamin. Manglilipot day di tao. Saan ka mamating aramidan ni Ronald daytoy, mami? Amok nga aramid jo daytoy. Anya, di nakpabasulan. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga adyak mamati.
Amok ada kayo ti akin aramid iti daytoy. Amok nga impamuspusan nyo ti amin. Tapno saan amat tuloy ti kalay sami. Anya, Kagurgura kayo, mami. Anyan dayti nga inaramid nyo. Di na kami ba'y pinampanunod. Dakkala pa kay babay nak daytoy. Kagurgura kayo. Mambitina, rumar kayo pa iti seledyo. Mangan kayon. Agyaman naklangan, nana. Ngam pangaasiyo. Panawan dakon, tadya kayap timangan. Ang ma'am, manon nga aldaw, adi kay nangnangan. Awan matlangan ti serserbi ti amin, nana. Naibabain akon iti entero a lugar tayo. Ha, Nagsakit na bebang. Apay nga datiin akas ka ni mami. At ila ang bagin at ipampanunutan na. Nasaysaya at siguro na di naklangan impas ngay. Tapno jak nga pasaran ti saam nga iso amis mo ti mangipaay kanyak. maawatan ka, mambitina. Amok no kasano kasakit ti inaramid na. Ang pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka. Agyaman nakiti pa nang isakit yung kanyak, nana. Ngam talaga kagurak ni mami. Kadyak amo no aginggat ka ano amapunas na ito'y amarikrik na kankwana. Mambitina. Sige, nana. Panawan da kun dito'y. Rumwarak tulangan. Inton mabisina kon. kita day tayo suram bitin. Dakkelan timrasan ti bagim. Da kayo matlaang ti makagapo. No apay akas tuyak ita, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. No kasta unay ti gurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo. Saan dak nga ipatpatag? Iso akastoy ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, bitina? Pudno ti bagbagak, mami. Iso na saysaya at siguro. Numapo kawaklangan iti imatang nyo. Tapno mapnat kayon. Anya. Kita day tayo suram bitina. Dakkelan timrasan ti bagim. Da kayo ti makagapo no apay akas tuyak, mami. Anya. Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. Gapoy ti kasta unay agurak kada kayo. Pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo, mami. Saan dak nga ipatpatag? Iso akastoy ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, bitina? Nasaysaya at siguro nung pumanawak langan. Mapukaw akon iti imatang nyo. Tapno mapnat kayo. Anya. Wan, mami. Tangay ipagalyo amin na pagragsakak. Nasaysaya at siguro no pumanaw akon diti balay. Tapno did akon makitkita. Tapno ang talnamot tanti panunot yo. Saan ko maakasta, bitina? Di naklang amin maawatan, iha. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga kagurgura kayo. Isadya kon kayat ti agnaad pa'y diti balay. Anya. Ita ko mga daw ti kalay sami ka ni bitina, pare. Pare Ronald, Nagsakit lang panunutan. Nagpintas ti plano mi ka ni bitina. Gapoy ti inana, kastoy ket din tinapasamak. amok no kasano kasakit tinapasamak pare. Ngamnas kan nga aklunam. Nuda kayo at talaga ti para iti tunggal maysa. Madanon to na ita. Pare, Amo tayo ti kabaalan ni Madam Celiang aramidan. No ipapilit tayo ti kayat tayo. Ang mga nuad-addang agpaggad kayo kanitata Anton. tayo da nga rod, pare. Iso ay sakripisyok ti ayat ko kan bitina. Jak ipilit ti panagkalay sami. Ngam agnanayon nga iso ti adda di ti porsok. Nakakaasim at ni Mambitina, bebang. Wen nga rod, ineng.
No apay ngamin akas jay ni Madam Celia. Wen nga rod napaidam launay. Kasla kay kayat na masakitan ti anak da. Jakman ammo iti day a Madam Celia. Di na pinampanunot ang masakitan ti anak na. Kan may babaen ko nama. Agasam man. Ammo ti entero a lugar tayo nga umadanin ti kalaysada. Ngam kala at asan na natuloy. Win nga rod, ineng. Anya nga'y, uray ado ti ibagbagata, awan mo't lang ti Serbina. Wen nga rod ungtan na tapayan ni madam. Amumatan ni madam mo. Bruha nga rod. Tangiwat mo, ineng. Amangad numangag na ka, kat sirmonan natamanan iti may nga oras. Agpakada akon kan ka, Arlene. Patuloy ti planok nga umadayo. Anya? Uwan, no agtali na adak namin ditoy. Ad-ada masaksakitanak lang, gapo iti napasama. Ay, unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Uwan nga rod, Arlene. Kat agtali na ka kumalata dito hardware, Sana bale, agsubli akto inton makailiw-liwagak. Sana bale, tanaanos mat ni mami kada kayo nga empleyado na ditoy. Wan matkit di awan makunak iti dayta. Kat no makitam to ni Ronald, pakibagam nga awana kung dito lugar tayo. Ngam ibagam nga urayan na ti panagsubli. Ay ngam apay nga taasan ang nagpakpakita ka. Sigurado ang mabutang day chay, Arlene. Ngamin, nagpudno kanyak ni Boyet. Idi umayda kumakano itulod dagiti mausar para iti kasarmi. Sinabat ida da mama. Kat pinaturungan ni mama ni Ronald iti paltog. Binalaagan ida ni mami nga agpaggad ti biyagda. Nugamdan na pa ni Ronald ti agpakita kanyak. Anya? Ay unay mo't daytan? Wan, Arlene. Dayta ti pudno. Isa ang maawatak ni Ronald. Ngamang namnamaak. Nga agkita kaming tumutlaang adwa. Nana Bebang, Nana Ineng, mabalin ka di atulungan dak amangipan kadagiti bag ko ijay lugan. Ay, katwan mambiti na. Ay na, talaga gayam apatuluyam ti umadayo, mambitina. Uwan Nana Bebang, kat agbati kayo pa dito Di yu baybay antibalay, kastamot ni mami. Ano sa nyo kuma? Tano pumanaw kayo, amok adi na kabailan ti agmaymaysa. Ay won, mambitina, di ka madanagan. Ang agsubli kan to Uwan Nana, agsubli akto. Kayat ko ti pumanaw, tapno makalipat Alaw, wan mambiti na. Maawatan da ka. Kat agan-anad ka iti papanam. Agyamanak, Nana. Kat sapay la kuma. Tama kay liw-liwag ka adagos iti papanam. Kaili ko ni Bettina tatang. Maawatak ti marikrik nam, Ronald. Gampang nga asim. Tausto kumanday ta arak. Isumutan ti kanayon mo nga inumain. Awanan na sa serbit yamin kanyak tatang. Nadadaalan na namin pinsan ti arapap ko para ti masakbayan. Anak ko, saan nga agpatingga ti amin dita? Amangan no adda plano ti namarswa, iso na pasamak ti kastaw. Apay, naulpit unay ti gasat kada kami. Anya ka rin tinagbasuran me, tapno madosa kami akastoy, tadang. Di ka kumaagsao iti kasta. San adusa dayta? No di kay karit kada kayo adwa. Tapno ad-addapay amapatib kariyaw ti pakinakam yaw. Ganti ayan-ayat yaw. Nga uray anya pa ay ti mapaspasamak. Lumabalin, oray mapukaw lakuman. Taureyan niya tiraramidak. Tsak may liwliwag ti saam amarikrik nagtatang. Kailiw kon ti anak ko. Sa dino nga tati ayan na itan.
Basol yung mga men, madam. No diyo ko mapinakibiyangan ti relasyon da ken ni Ronald, saan apimanaw? Anya, Kay sumat, madam. Linapdan niyo ko mga men idagrubrubuat. aglablabas kan ineng. Kasla sa anak nga amo iti kasta pa nagsasaom. Ay, pasensya kayo na, madam. Hanggang talaga kastoy laang ti panagsasaok. Amuyo matday ta. Iso amay ruam kayo kuman Tasyak pa iti agad jas para kan ka. Ay, sana kasta, madam. Ngam, ala, suri nga rudan. Diya akong ululitan. Sumardeng kan, makaumadeng denggan dagiti bagbagam. Ronald, rumwar ka ditan, tabangan ta. Day, saan pa'y nga taan nakariing ti anak ka? Sumrekak man laing nga ni seled na. Ronald, nay, nakariing ka mo't gaya main. Nga maapay adi ka agsaaw. Saan? Saan ka umasidig kanyak? Pangasim. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka anak. Sakday toy, ni tatang mo. Saan? Di na kami tangrang. Pangasim. Anak, saan ka adangran? Sakday toy, ti amaw. Pangasim. Isubliyo ti kayan-ayat ko. Pangasim. Sa balin ti mapaspasamak iti anak ka. Subliyo. Madadadail ka din ti panunot na. Welcome abroad, Bettina. Thanks, friend. Talaga nga inuray mo ti sa sangpot ko, Katwan friend. Mabalin mat aya asaan? Agyamanak, friend. Gaputad da ka apangiyab kasak iti sakit tinakam ko. Ay na, friend. Agayam ta. Iso anas ka na tulungan ka. Jakmet kayat nga agnanayon ka amalmalday. No ko mga minsan akas di tinaramid ni mami. Sa anak siguro akas to ita. Sang-sangpat mo pa ilang, friend. Iso asaan akas ta ti panunutam. Pasensya kan, friend. Nga maging ka ita. Uray adda akong di ti adayo. Kasta unay ti dagsan ti barukong ko. Kailiw ko una yan ni Ronald. Kumusta mo't nga taitan? Ala, ikararag ta. Asapay kumatadumtan to ti panawan nga agsabat manan ti dalan nyo. Ket ituloy yu tinaputed a relasyon nyo. Sapay la ko, ma friend. Gaputamang namnama ak iti kariidi ni Ronald kanyak. Nga uray anya ti mapaspasamak. Syaklat ta ti ayatan na. Nakarubot kayo, madam. Mapan kami ijay balay da Anton. Anya, ay, apay ka de, madam. Kaya't ko lang nga punkan, nga awan ti pakainaigan da ya Ronald iti ipapanaw ti anak ko. Ay na, awan mat siguro, madam. Awan mat ti komunikasyon da. Isugaro da kastaunay ti sakit tinakam ni Ma'am Bettina. Nga main, di na amaw no anya ti mapaspasamak itan ka ni Ronald. Kinunak mat akayat ko lang apunkan ti amin. Ay, sa bagay. Tapno, mapanyumat laang kitaan ni Anton. Anya? Ay, katuwan mat. Sumardang kan! Di mo amo ti sasawam! Napanan da Madam Celia ijo balay da Anton. Anya kanungay ti mapandaalaan, ijay. Mapan nakanupan kan. No talaga nga awan ti pakay na igan ni Ronald, iti iya adayaw ni Ma'am Bettina. Anya. Sigurista nga rod, bebang. Iso ako nak nga mga no kayat na lang ang makita ni Anton. Ha? Wan, bebang. Ada nga rod suspitsak. Ang mga no kayat nang agkatuluyan da ka ni Anton. Iso nga impamuspusan na ti panagsina da Ronald ken Bettina. Ay, na yan. Nukastaman bilang. Ay, nalabos nga aramid. Tila ang bukod na apagragsakan ti pampanunutan na. Nukastaman bilang. Ronald, anak, tulungam kumamit ti bagim. Di mo itulok nga abakin na katisaam amarikrik nam. Papigsaam ti pakinakam mo. O sino ka?
Sakday tao ni tatang mo. Di nakpampanawan Wen, anak, di ka pampanawan. At daak laing di tao Isungala, mangankan. Nay, papanamon ngay. Agsubli ka di ka pa'y nangan. Ay, nagtarayo na si Mrak iti selid na. Kaslada kabuting na. Ay, Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak ko. Isublim ko mati limbong ti panunot na. Aday tatigayem mo, James Baraw. Nudaduma, natal na. Yam nudaduma, kaslada kasarsaritan na. Yam kaaduan na, kaslada kabuting na. Ay, kaasimat ni pare Ronald, tata. Panagkunag, na-depress, gapo iti nagdaldalanan na. Ken natroma siguro iti inaramid da Madam Celia idi kadatayaw. Ay, No apay nga minakasde ti inaramid da iday. huwan nga rod, tata. Dabiti na ken Ronald itan ti kakaase. Kang runaan ti anak ko. Kakaisu na lang aruden nga anak ko. Kastoy pay lang tinapasama ken kuana. Saan kayo ang mapukawan iti namnama, tata? Agtinulong tayo. Ipakita tayo iti doktor ni Ronald. Tapno agsubli ti limbong ti panunot na. Ay, agyaman akbarok. No kuma makontakta ni Bitina ta agpatulong takin kuana. Imadayon ni Bitina, tata. Isu ada talatan ti agtinulong. Tapno mapaagasan ta ni Ronald. Anton, mayak ta kayat ko adamagan. No adaam mo yo iti iya adayo ni Bitina. Awan ti ammo mi may papaniti dayta Celia. Nagbaligi ka na anang lapay iti panagkalay sa dagiti dua. Isu apang nga asim. Sardengan na kami metain. Anya? Imadayon ni Bitina, gapo iti sakit tinakem nakin ka. Isu apang nga asim, tadi kan mangriribok. Anton, itaata nagsina da Ronald kan Bitina. Mabalin ka di nga ituloy ta dagiti arapa apta iti. Aniya? Wan, Anton. Nawaya tamatan. Natayan na di amado. Natay matan na di asawam. Dahito'y siguron ti gundaway. Tapno ituloy ta dagiti karin-karita iti. Di mo ammo ti sasawam, Celia. Aging kaita, si kapay laang ti atta dito'y puso. Pasensyakan. Ngam di kan ay ayaten. Inayat ka nga agpaiso iday. Ngam sipod nam amok ti ina ti anak kaw. Ison ti inayat kaw nga aging kaita. Awanin ti lugar mo dito'y pusok, Celia. Anya? Wan, Celia. Kat pumanaw kan. Kat sapay lakuma, taday tuyen ti maudi ayo umay mo dito'y balay kaw. Nagsakit tinakam ko ineng. Nabartag kayo, madam. Nasakit tinakam ko. Kastaw na iti panang pabayin kanyak na ijay nga Anton. Apay ka day, madam. Dinamag ko, numabalin nga ituloy mi tinaputan nga ayan-ayat mi. Dinakidin kayat. Talaga nga ubaw ti panagayat na. Anya, no kasta. Napanyo inaram ni Anton, madam. Dinamag ko lang, numabalin nga ituloy mi ti ayan-ayat mi. Gamsaan ka nung garod? Ay? Talaga adi na kan ay ayatan, madam. Agam, sinulisog mo kuma. Inarakop mo itinairaut. Saka nagpasaklaut. Barang nagwine. Di nakpagpungtutan, ineng. Ay, kunkunak lang dayjay, madam. Ala, maturog kayon tapno mausawan kayo. Bayan yun ni Anton. Saan ada kayo? Ti para iti tunggal maysa.
Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo ijay syudad. Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingan day jay, gamno duma, saan la sumungbat? Ala, lokatan yulatan ti ruangan ti silid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na? Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo ijay syudad. Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingan day jay, gamno duma, saan la sumungbat? Lokatan yulatan ti ruangan ti silid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na. Saan nyo kadi nakita rin mo itay, tata? Saan, Baraok? Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan na. Ala, padasan ta birokan, tata. Ngam no saan ta mabirokan? Agpatulong ta kadagiti kalugaran tayo. Ay, sapay kumata saan pa'y nga imadayo ti anak kaw. Ay kaasin taw no sa dino laditan ti baka dandanunan na. Amo ka siyak ti pagsarsaritaan nyo ining, bebang. Ha? Wan, amok, naparto ka kidikalman. Isuasanan anaskan nga parupayo kanyak data. Kan saanan anaskan apagsaritaan nyo. Talaga mo't dito ang bruha. Napigsa ti suspit sana. Ay, madam, saan mo't ada kayo ti pagsarsaritaan may? Suspit sayo lang data. Ha? Ay, wen, madam. Ni Mambiti na ti pagsarsaritaan, may. No, kumusta mo't nga tani ti ayan na ita? Ha? Ay, naragsak siguro. Anya nga rod kat kinaykayat na matim matayo. Ang anya ka di timbagbagak idikalman, ha? Ay, kwa, madam. Na, di ka katawa, ineng. Ay, kwa nga min, madam. Nakunayaw, anapan nyo impod no ni Anton Tiriknayo ken kwa na. Ngam pinabainan na kayo laang. Iso nagbartek kayo. Anya? Amangan mo at no aramid mo lang dayta, ineng. Ay, siyak timang panagnak, madam. Pudno ti imbaga ni ineng. Anya? Talaga nga imbagayo ti kasjay. Oh, Wen, madam. Saan kayo madanagan? Saan may nga iwarwaras nga inlab kayo pa'y laang ken ni Anton? anya? Narikos tayo amin ng asityo dito'y lugar tayo, Barok. Kam talaga di tayo nakita ni Ronald. Oh, Diyos ko. Sapay la kumata mabirokan tayon. Huno saan? Makalagit nga agsubli iti balayo. Anyan ti kastoy. Anyan ti napagpanunot ti anak ko. Ay, apay-api manaw. Saan kayo amadanagan, tata? Aramidag amin akabalak. Tapno matulungan kayo. Tapno mabirokan tayo ni Ronald. Ay, jakon ka ba ilan ti agbiyahe? Tapno mapan ko kumabiru ka ni di kabangibang nga ilay. Kumamang tayo iti kapulisan, tata. Barang isuda ti makatulong kada tayo. Wen Barok, katagyaman naklauna iti tulong mo. Si kalaan nga inti amo kapag patulungan. Oh, agluluwa ka manin, friend. Jack maalilaw ti bagi, Cherry. Kastaunay ti iliw kun ka ni Ronald. Ha? Numalaglagip ko tinapasamak iti biyag ko. Nagdagsab ti riknak. Nagsakit. Gaputasan tuloy ti kanlay sami ka ni Ronald. Kan makariknak iti gura ka ni Mami. Iso ti puon kan makagapu ti amin. Ala, punasam tigura iti kaunggam, Bettina. Oray kas di tinaramid ni Ma'am Celia. Inamlat na day chay. Ngamjak maliklikan ti bagi ka makarik na iti gura. Kaslasaan ko ngamin nga inay ti dayjay nga aramidan na. Maawatan ka, friend. Ngam di ka pa ibalod iti gura kan sa amarikrik-nam. Ag-move on ka. Kat mga barwanan ka. Tapno masaganaam ti masakbayan.
Apay nga may ka dito'y balay, Anton. Nakapagpanunot ka ka din. Ay ayaten na kadimot lang. Saan, Celia? Imayak, takayat ko adamagan kan ka. No adamom iti panagpukaw ni Ronald. Anya, mapukpukaw ni Ronald ko na. Wine, Di nakpapasulan, Anton. Awan ti amok iti dayta. siguradum lang, Celia. Tanumamwak nga dagayang pa kay naigam iti panagpukaw na. Agpinasin siya talangan. Anya, Ngam no talaga nga awan ti amawm. Dispensarin nak iti umay ko dito'y balay mo, Madam Celia. Nangagmo ka din ti damag, bebang. Anya ka di dayta, ineng. Mapukpukaw ka nun ni Ronald. Kat, sa dinungay, tinapanan na. Dayta nga rod ti parikot ita, bebang. Sapay napukaw ka no ti limbong ti panunot na. Anya, Wan, bebang. Kasi nga rod. ay, na-depress siguro. Gapo iti napasamak iti ayan-ayat da ni Ma'am Bettina. Wan ka no nga rod. Sipod na pasamak ti kasjay. Isu kanumet ti panakapukaw na iti limbong ti panunot na. Tata Anton, di ko mabaybay ang tibagiyo. Di unay pampanunutan ni Ronald. Diyak mawatan ti riknak barok. Kasla napukaw nga minin ti gaganay gayak. Hagapot di tapayla na birukan ti anak ko. Saan kayo ang mapukawan itinamnama ha, tata? Inyuman kun kadag iti kapulisan. Tumulong dangag birok. Ay, sapay lako ba nga raod? Tamabirukan dan ni Ronald iti kabiitan na panawain. Wan tata, awan imposible iti Diyos. Agawid akon ijay lugar mi, friend. Ay, panawan nakgaya man, friend. Pasensya kan a friend no panawan kan. Narigat man para kanya. Ngam nabayagak nga dito eh. Maawatan ka, friend. Ngam pangaasim ko tadi nakliplipatan inton makaawid kan ije lugariyo. Namnamaam dayt na friend. Saan kanto ang malipatan? Iti kinabayag ko dito eh. Di kanto pa'y nalipatan. Sa bagay, amo ka na pudno ka agayam. Isa amang namnamaak, adinak tumalipatan. Un friend, ikarik dayt na. Kat agan-anad ka dito ya. Kanti ka na yun ko nga ibagakan ka. Ag-move on kan. Lipata mo'n tinapalabas. Kat sangwam ti agdama. One friend, agyaman unay kan ka. Madam Celia, kasla di na kayo inawawagan ni Ma'am Bettina. Tsaka mo iti daydi a babae. Linipat naksiguron. Saan mat siguro, madam? Amangan pa'y kit dia no nagkuyog dan iti daychay a Ronald. Ay, saan, madam? Damag ko, di daam mo ti ayan ni Ronald itan. Dayta nga rood, amangan no nagkuyog dakin ni Bettina. Saan nga rod, madam? Gaputan na damag ko anapukaw ni Ronald ti limbong ti panunod na. Kitkilaat ang nagpukaw dito'y lugar tayo. Anya, nukasta, agbala ni Ronald. Wan, madam. Ay na, naladaw kayo gaya man iti damag. Tiyak na damag dayta. Kunak ano saan akas ta tinapasamak kan ko ana. Nga manyangay ka no ti makagapo. Naabak nga takano ti pakinakam na. Gapo iti saam anarik na. Sipod saan anatuloy ti kalaysada ken ni Ma'am Bettina. Anya? Anton, maladingitan na kitinapasamak kin ni Ronald. Apay nga imay ka manen, Celia. Tapno umay ko ibagati pan nakipagriknak itinapasamak kan ko ana. Amom kaday akas taunay tigurak kan ka. Di kan kayat amakita.
Ngam apay nga agkarasubli ka dito'y balay ko. Ha? No idi kat inayat ka, saan itan? Gaputa tumukno sa dilangit, tigurakan ka. Anya? Si ka ti makagapaw, no apay anapukaw ti anak ko ti limbong ti panunot na. Gaputa linapdam ida iti panagkalaysada kini Bettina. Naragsak da kumaitan. Oh, pasensya kan, Anton. Sana ka ba ilan apunasan da ita panagpasinsyam ti sa amariklik na akselya. Kat pangaasim, tadi ka nagpakpakita pa'y kanyak. Gaputad adda makariknaak itigurakan ka. Mapukpukawan ako ni tinamnama James Barok. Tata Anton, Sa dinungatan tinakadandanunan ni Ronald. Si bibiyag pa'y nga ta. mamati ak si bibag pa ni Ronald, tata. Iso na lang, tayo madayo. Madudugunay ti barukong ko Barok. Gaputawan man la ti maaramidak. Tapno mabirukak ti anak ko. Tata, Ang mga no basura laeng ti kankaninda. Ang mga no matmaturog iti kalsada. Ket ti dakais. Ang mga no dangdangran dagiti natatangsit at tao. sapay kumatasaan akas ta, tata. Sa nabalay, agluwasak, intun malpas ti panagmulak. Mapanak to ijay syudad, barang masalaw ko ijay. No sana mabirukan dagiti pulays. Mabirukan tapay nga ta, James Barok. Uwan, tata. Mabirukan tayo pa ni Ronald. Basol ni Celia daytoy. No saan ko mga mina nagbali naman naging bubukod. Sana napasamak ti kastoy. Ala, tata. Punasan yu ti pungtot yu ni Madam Celia. Tapno saan anakarkaro at dumagsan, day tarik nayo. Kaslasaan kayo ang makaid na, Madam Celia. Ay, Apay ka di, Madam. pampanunutak ni Ronald. Napukaw nagayam ti limbong ti panunot na. Wen ka no nga rod, Madam. Kaasimot. Nasingpot a tao. Ang kasjaykit din tinagbanagan na. Tidakas na, siyak ti pabasulan ni Anton. Saan tayo ang mapabasol? No apay akasta ti ada iti panunot na, Madam. Gapo, takas jay ti inaramid yo. Ha, awan basol ko dita. Iso asan asyak ti pabasulan da. Madlaw nga adda panagbuteng ni Madam iti napasamak ken ni Ronald. Ay, sigurado ang mabuting dayjay bebang. Tanuar arigan. Talaga nga iso ti puoon kan makagaputi amin. Ineng, San ka di ahus to timbagak? No di nalinapdan ti kalay sa dagiti dua, naragsak damit kumaitan. Kan saan ang na-depress ni Ronald? ay, day tangarod ka. Iso talaga abasol ni Madam. No apay ngamin asaan ang nagpampanunot ni Madam. Jak Madam mo, iti deja ang Madam mo. Ah, Sa ita, agbutang. Di na ngamin pagkuriyan ti utak na ka. Pasig a kinatangsik ti amuna. Hello, friend. Kumusta ka mo di ta lugar yun? Kastoy, friend. Again enjoy iti basit a karinderya. Kan isapsapar ko ti agpaint. Talaga na usam ka nga agpinta niya. One friend, sipo da eskulak, pag-aayat kon ti agpinta. Iso agi matangak iti canvas, kan dagiti mausar iti panagpinta. Kat, anya nga iti ipinpintam ita, friend. Kalkalpas ti rice fields a painting ko, friend. Kat naidumduma ti prospect ko nga isaruno nga ipinta. Anya da ita, friend. Naidumduma, friend. Gaputa may sa ataong grasa ti prospect ko nga ipinta. Anya? One friend, jak man mo, ngam naging teresak iti dayja at taong grasa. Ngamin, nagamot ti rupa na. Tunggal rumuarak, kanayon ko ang makita iti may sa awaiting shed. No saan ang nakaturog? Agtugtugaw. No saan, agururnong iti babasit abat bato. Kaasimot nga ro day ta tao, friend.
Inikam ko man iti kanan na. Automatic day ta na, friend. Ngamjak lang amin maasitgan. Tanugamdak nga asitgan, pumanaw mat. Kasla kabuteng na ti tao. Iso nga iba't batik latan ati makan. Kan inikak pa'y itibado kan ulas. Ngam di namat inusar tibado nga intad ko kan kwa na. Talaga siguro nga awan limbong ti panunot na, iso akasta. O sige, tainton free time ko. Baliwak to ti umawag kan ka, ha? Takitaag tuman inton malpas mo day ta painting mo. Ni, agbasbasa kayo mat iti pagiwarnak, tata. Wen baraw. Bareng adda makitak di tao'y ana ipablaak may papan iti anak ko abirbiro kag. Tata, Manwa bulan yung tinapalabas. Ngam di tayo pa'y nabirukan ni Ronald. Malagip ko lakit nga ron tinatagtagainap na iday. Nagtagtagainap, sakbay day dinatulag akalaysada idi kinibitina. anya? Dakas siguro day di apartaan. Jaklaing kang kano, takunak no gagangay laeng. Ay na, tata. Nairanran ala siguro day jay. Jak amo barok. Ayan yan. Sapay kumata dumteng to ti may sangal daw. Amariingak nga adan ni Ronald dito'y balay. Hello, friend. Hello, friend. Kumusta? Nakitam ka din ti painting ko? Kan tiladawan jay tao nga in-paint ko? One friend. Kat, anya ti makunam? Mayat kadimat lang ti painting ko? Friend, saan na ka agkamali? Amok la unay jay impintam a tao. Anya? One friend, di nak maalilaw ti panagkita. Ti tao nga ibagbagam, kat ni Ronald. Nakita kon ti ko nga impintam, friend. Kat, anya ti makunam, friend? Mayat kadimat lang? Friend, saan na ka kamali? Amok unay ti tao nga impintam. Anya? One friend, sigurado aki ti daytoy. Ni Ronald ti impintam. Anya? Juan, isa pa nga asim tatulungan na kuma. Anya ka di ti aramidak, friend? Agkamang ka iti masaknan. Iti kapulisan di talugaryo. Papick up mo ni Ronald. Tapno maagasan. Sigurado ka di, friend? Amangan mat no kaing-ingas na lang ang tinaipintang. Saan, friend? Sigurado ak. Isuag pakpakaasi akan ka. Sapay kuma. Tadinak paayan iti da iti akid kidawakan ka. O sige, friend. Aramidak day tangay bagam. Agyaman ak unay, friend. Kat agsubli ak adagusan di tapagilyan tayo. Naimbag nga agsapayo, Tata Anton. Ha? Si kakadidaytan? Bitina? Wan, Tata. Kumusta kayon? Ay, sumrag ka. Dito unag ti pagsalitaan ta. Agyaman ak, Tata. Ibagmanta na ka umay ka. Pasensyakan ano kasto'y tinaran na am. Nakawarwara ti balay. Sipod awanin ni Ronald dito'y balay. Napukaw kat saan na nagawaawid. No kasta. Talaga nga rod nga awan ni Ronald diti balayo, Tata. Huwain bitina. Napukaw na ti limbong ti panunot na. Kat kalat-lat na pimanaw. Impabirok kaw. Saan damot na sa pulahan? Tata, iso ang naglayunak dito'y. Tanasarakan min ni Ronald. Kat madama ita maag-agasan. Anya? Wan, Tata. Patsyak nga inaramat tinamarso ti gayam ko. Tapno mabirukan ni Ronald. Naasam nga agpinta ti gayam ko. Kat nakita na ni Ronald iso nga impintana. Iso tinakaamwak nga awan gayam ni Ronald iti husto a panunot na. Ay, kastagayam. Apay akas ni mo't kanti napasamak kan ka, Ronald. Inururay ko da iti akan ito. Ti agkita tamanan. Ngam apay adito'y pa iti pagkitaan ta. Jak impagarup ani Ronald gayam tidakdakamatakan ka, friend. Katagyaman ako na ikan ka, friend. Tanoawan ka. Jak na amuan akas to'y gayam tinapasamak ka ni Ronald. Nalabit aday titiwagas tinamarso.
Tapno makatulong kada kayo, friend. Agyaman ako, nay. Kat, anya timbaga ti espesyalista. Sigon kan kwa na. Depression ti makagapo. Iso ang nagbanag akas na. Adda may sa abanag ang nagsakitan launay tinakam na. Ket naabak ti panunot na. Iso ang napukaw ti limbong ti panunot na. Panagkunak, amangan no ti saan ang natuloy akalay sayo, friend. Anya? Kan may sa adda traumatic fear na. Adda siguro tragedy wano nagbutngan na, ang nakatrumaan na. Kat gapo iti dayta, kanayunan ang makarik na iti panagbutang. Iso akas lang na atap kadag iti tatnao. Iso akay kayat na tagmaymaysa. Panagkunak, na trauma iti panangipaturong damami iti paltog idikan kwa na. Iso akasta. Anya, no kasta. Ang mga nuday tamot ti makagapo, friend. Ngam, di ka madanagan. Dakkel ti tiyan sana ang maisubli ti limbong ti panunot na. Gaputa agtultuloy ti pan nakaagas na. Kastamot tan iti session ti counseling para ken kwa na. Aramidak ti amin, para iti lalaki nga inayat ko iti kastaon ay friend. Tapno maisubli ti limbong ti panunot na. Nasumbatan ng ti kararag tayo, tata. Nasapulan tayo ni Ronald. Huwin nga rot barhawk. Adayo gaya malugar ti nakadanunan na. Iso adi tay mabirukan. Huwin nga ron, tata. Ay na, naimbaglaon ti Diyos. Gaputa at dalat tatao ngay naramat na. Tapno agsubli kada tayo ni Ronald. Dakil unay ti panagyaman ko kini Bettina. Gaputa uray manu atawan ti napalabas. Sipod nagsinada. Nakasagana lata at tumulong kini Ronald. Huwin nga ron, tata. Katday tati pakakitaan. Anapod no ti panagayat na ka ni Ronald. Nagawid kagayam ngam di mo imbagbaga, Bettina. Nagawid ak para ka ni Ronald, mami. Anya? No saan agapukan ko na? Saan ako man nga agawid ko. Amom ka di anapukawan ni Ronald tilimbong ti panunot na? Amok, mami. Iso ang nagawid Gaputa kayat ko nga ipaagas ni Ronald. Anya? Agmauyong ka ka din, Bettina. Aggastos ka para iti day di alalaki. Nakasagana ak ngaggastos. Tapno maisubli ti limbong ti panunot ti lalaki nga ay ayatek. Apay, mami, saan kayo kadi ang makonsensya? Da kayo ti makagapuno apay akas jay tinapasamak ka ni Ronald. Ha? Agpanunot kayo kuman, mami. Kat agbabawi kayo kuman iti inararami Diyo iti kalabas. Ay na, naimbag tanagawid kayon, mambiti na. Kailiw kayon. Kailiw kayo matan, Nana Ining, Nana Bebang. Kat pasensya kayon. No awan ti awit ko apasarabok kada kayo. Kalaat ngamin ti panagawid ko. Ay na, saan aparikot dayta? Tinapatag, nakaawid kayon, mambitina. Tapno umayo tulungan ni Ronald. Uwan nga rod, Nana. Kat agyaman akmat kada kayo. Gapoy di pa nakaawat yo. Ay na, maawata kaon. No apay akas taunay ti panang lapad ni Madam Celia iti kalay sayo iday. Agayat pa'y lagayam ka ni Anton. Anya? Wan, mambiti na. Kinapudno na. Imbaga na idi ka ni Anton. Nga ituloy da kumati ayan ayat da. Ngam saan akinayat ni Anton? Kadayjay. Nagbartak ni Madam Celia gapo iti sakit tinakam na. Ay, una yan ni Mami. Talaga atila ang bukod na pagragsakan ti pampanunutan na. Amok itan ti makagapo. No apay akas taunay ti pananglapod iti kasarmi ka ni Ronald idi. Ha? Saan asinsinan ti bunga ti inararamid yo? Isa pa nga asiyo ko matang balbaliw kayon. Ha? Kasta unay ti gurak kada kayo, Mami. Nakarkaro idi na amuak tinapasamak ka ni Ronald. Nasakit unay tinaramid yo, Mami. Ha? Awan mo ti makunak kada kayo.
Tila ang sanyo a panangawat ti sitwasyon ko ti parikot ko. Napakawan kayon, mami. Ngam ikariyo ko maadiyon pakibiangan dagiti kayat kong aramidan iti biyag ko. Nulakit ti saan ko a pagbasulan. Tapno mapunas mo dagiti saam amarikriknak. Nagbabawi akong ti amin, Bettina, anak ko. Pakawanan na ko. Kat manipod ita. Tumulong ak para iti panag-recover ni Ronald. Agyaman ak, mami. Agyaman ak, unay. Limag antirik na. Gapo kadagita nga imbalikasyo. Ronald, agyaman ak, unay. Gapo ta nagsublin ti limbong ti panunot mo. Kailiw ka unayan, Bettina. Kat agyaman ak unay. Gaputa da ka akanayon iti sibay ko. Wan, Ronald, gaputa ay ayatan ka. Katagyaman ta iti Diyos. Gaputa din ka binaybayan. Utang ko kan kati amin. Tanoawan ka. Anda ak pala siguro iti igid ti kalkalsada ita. Pagyamanan ta ti Diyos, Ronald. Gapu iti kinaimbag na. Kastamot ni Cherry nga inaramat na tapno masarakan na ka. Wan, Bettina. Kat sa anak ngagsarday ngagyamyaman kan ka nang nangruna iti Diyos. Agyaman ako na iti Diyos, ta sinungbatan na nagiti kararag ko. Kung naklakit din no ipulang ko ti bulod ko abyaga, di ka man lamakita, anak ko. Naimbag ti Diyos kada tayo, tatang. Tadi na intulok ang mapasamak na ita. Natungpalan ti arapaap ko nga agreeng iti may sa abigat, nga adda ka akasarsaritak. Kung naklakit din no agnanayon ti pan nakapukaw mo. Kaslangar sana ka mamati iti amin na napasamak, tatang. Gapo iti naramid ni Madam Celia. Kasto'y kadagsan ti epekto na kanya. Ay, panag anang guraak unay kan kuana. Pakawanin ta kumaitan, anak. Sana balay, tamayatin ti kasasad mo. Uwan, tatang. Punasan tayo ti guray ti kaunggan tayo. Tapno nalagaan akanayon tirik na tayo. Anton, Ronald Baro, kaya't kung alaan na ita agundaway, tapno agkitaw iti pamakawan kada kayo. May papan iti nararamid ko iti kalabas. Napakawan kayon, Madam Celia. Awan pagdanagan niyo. Agyaman ako na, Ronald. Ala, lipatin tayon ti amin. Panubok lang kada tayo dagiti napasamak iti naglabas. Ket sanggun tayo ti masakbayan. Husto ka. Nagbababawyak dagiti nararamid ko. Gaputasaan asinsinan tibong tinaramid ko. Ala, ikupin tayo ti napalabas. Ket saganaan tayo ti panagkalaysa dagiti ubeng. Wan, Anton. Tanaaklon kon, asaan adata tinaikari iti tunggal maysa. Ket sapay ko ma, tadabiti na ken Ronald ti agkatuluyan. Agkasar kamin ka ni Ronald, mami. Ay katuwa na iha. Awadan ti makalapad kada kayo ita. Agyaman ak unay, mami. Katanya ti plano yo iha. Ijay simbahan ti kayat may pagkasaran, mami. Gaputa kayat may ama bendisyonan ti panagkalay sami. Kayat may manang naulitan ti agyaman iti Diyos. Gaputa na sungbatan ti amin adawat mi ka ni Ronald. O sige iha. Suportado ak iti amin a plano yo. Kamaudyanan na. Matungpalmut lang hindi arapaabo makalay sa anak ko. Wan nga rod, tatang. Kita uman nga agpaisutigasatan niya. Da kayo matlagayam kini Bettina tinaikariti tunggal maysa. Ngam pinarigat na kayo pailaeng. Wan nga rod, tatang. Sana balya. Tinapatag. Nalasatan tayo ti amin. Kat natibtib kerta itan.
Ay, wow! Nakapinpintas kayo iti suotyo. Agaw na, mambiti na. Agyaman Nana Ineng. Katsyak nga ineng, sana ka di pintas. Ay, siyempre, napintas kayo madam. Nang rona ta nakaisem kayo. Saan akas iday akanayon kayo nakarupang at Anya, ay joke only, madam. Ang mga numapirdi man ng timudyaw. Sapay kaaldawan ti kasar ni Mambitina. saan ineng? Nagbalbaliw akon. Alangarod, madam. Mapantayon iti simbaan. Tapno saan tayo amaladaw iti seremonya. Wan Nana Ineng, mapantayon. Kan nakapinpintas kayo iti suot yu ita. Ay, may kawak nga raw. Itaak lang kami na makaisuot iti kastoy, ma'am. Ngamain, kanayon adaster kan ipron ti suot kaw. Anya? Naragsa ka pa nagkalay sayo, Bettina, Ronald, anak ko. Kablawan da kayaw, iti panagkalay sayaw, anak ko ita. Nanipod ita, awan na iti makapagsina kada kayo atwa. Agyaman kami, tatang. Happy wedding ka na kayo, Sir Ronan. Mambitina. Ay happy wedding mo kada kayo. Ay, saan mabalin adi kay kablawan? Agyaman kami, Nana. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Ronald, Bitina. Oh, thank you. Agyaman kami kada kayo amin. Kat, agsala tayo na, Mami. Tatang, nanabebang ka Nana Ineng. Ay, wala. Ay, apalayan silya. Magsala taman. Ay, kato na abalayan. Oh, agsala kayo matang, James, Arlene. Barang na kayo mati sumarunong ang kalay sa. Anya?